Scoil tSeachtar Laoch in mBaile Munna, tá na deltaí ag genú cumrú ar stair na scála, agus an troid a roinn much na háite leis an gaeilscoil a bhainú cáithrim is cuige Bhliain na hain. Trí ceoldrama a léirú faoin bheachtas a bhíonn leis an scála bhainú. Tá an drama seo faoi bunú na scoile agus na tSeachtar a thread chun Scoil gaeilge á mBaile Munna agus ag cruinniú na ceiliúradh chun sínig an litir roinna dachas chun an Scoil gaeilge á. Ceapan tSeachtar ionntach an Scoil mar tá Scoil anam ina dhí na seachtar Laoch a thread in 1960 agus a sínig an fógra agus chrid ar sean tSeachtar chun an Scoil seo á. Bhí a long ceartú le déanamh mar bhí sé píosa beag deacair le cleachta ach bhí sé níos éascin ar is a gut na focail agus bhí a long ceartú le déanamh a gcuin ach bhí gach duine ag gobar le chéile. An rud is fearlam faoin Scoil ná an canáltas agus na daoine tá sa Scoil na múntóirí na páistí agus tá gach duine cardú le chéile. Ní raibh is gom go leoradí a bhí sa drama na tSeachtar a thread in 1963 agus bhí sé anspréil déanamh. Curú an Scoil seo ar fáil chun deisiúirt de páistí bheith ag fólam agus ag ferbert in gaeilge bhí na páistí mar crílóir na scoile an sin agus tá siad fós mar crílóir na scoile. Joseph Macquarie, Nuacht Cúla4, Scoil tSeachtar Laoch, mBaile Munna.